Ini dia 3 sound effects yang sering dipakai sama content creator. Yang pertama ada pop click, biasanya untuk munculin objek kayak gini. Yang kedua ada swoosh, biasanya buat dipakai transisi animasi kayak gini. Yang terakhir ada glitter untuk munculin produk kayak gini. Jangan lupa save dan share postingan ini supaya kamu nggak ketinggalan info terupdate lainnya. Atau kalau mau belajar lebih lanjut, bisa aja gabung di kursus AJJ di Video Content Creator.